Бу жыл олонню 14 күнігер Илдар Қанайсей Николаев демография национальный проекционнен 367 нөмірдәқ уқаға тақсыбыта. Уқас Элбэх оҕолоох ыалларга төһүү күс болар. Ол курдук бастыкы оҕотөрөтөҕүн эбетер итылдактарына 33 тыһын чагыс möһөк 12 солкобой суумалаах көмө оһуллар. 2 оҕотөрөтөҕүнө 135 тыһынча 9 möһөк 7 солкобайдаах региональный ие капиталын ылаллар. Үһүс оҕоҕо 3 сааһын туулуур жери ыяқсын 16 тыһынча 9 möһөк 6 солкобой көрүллер. Итене 5 оны 5тен үһэ оҕолоох ыаллар же уот тутталларыгар улахан көмө оңоһуллар. Былырын 300 миллион көрүлүп болан быйыл республикадан 300 миллион көрүллен бу Элбэх ыл кабыста претендентинетер булака бихитан таттылыттан 13 ыл билген документын экартажар онна то документтан бу 2 миллион тантакла суммалар ческе жилар тукат сертификат катисектактар. Федеральный программанын Элбэх оҕолоох ыаллар аяннарын төлөбүрүгер чепчети көрүллер. Итени сылга 5 бырыһаннах ипотеканан квартиралар кыахтыналлар. Маны таһынан 5 оны онтон Элбэх оҕолоох ие пенсияга 5 саһагар тахсар болла. 5 эбетер онтон Элбэх оҕолоох иелерге пенсия агылыта уратылаах болар. Ол курдук каз бирди оҕотугар баала билдер болан кәмeye улахан болар. Элбэх оҕолоох ыалларган олук сулууспата федеральный сокунунан эме чепсетиилери оҥорор. Ол курдук бас билер сирдерин, жиелерин, квартираларын налогун төлөбүрэ билле кытчыыр. Эти льготалар барыта бу хаңа билин келе турар налоговый уведомленияга барыта агыллан льготалынан келелер. Өскөтүн эһиги маннык льгота агыллабатак тиһаната кытна личный кабинет кытыр кирен суругунан эбетер төрдөн 1-795 номердәк справочный телефонга эрияңет или чогасты өтөкөлгө мординова хүрбәтер каленгет сверкалыгы кытын сөп онна анал бланкага заявление суряңет льготага берек кытын сөп. Өссө бир улахан тухалаах сокону илтимен муньяга бу жыл 5-19 күнүгер тахарбыта. Манна этилдерден сүрбөйү саастаах устужоного ыал Элбэх оҕолоох булар статуһугар агыллар. Мантан сиеттерен көрүлдер чепсетиилери Элбэх ыал туханы турдага. Парасковия Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениете, Тата.